tiang. Buah apel yang nyungak ke pucuk galo, Cek Daus? Apo dio lah? Kalau masuk kantong tu ada tigo macam. Cek, nak nyawer, nyabut HP atau begaut. Cek, kantong aku ni bolong. Cek Maria tu kalau jingok di Instagramnyo boleh lah, biso jalan-jalan ke mano-mano. Kito jingok di Instagram, jingok putih, cantik, tinggi, cak burung bangau. Alhamdulillah, aku blasteran. Ibu aku Bandung, bapak Toman Ojong. Kalau bapak aku Semarang, kota Sekayu sampai sekarang. Apo-apo, kalu Fikri galak samo aku, ku tinggalke dio samo Fikri be aku. Kakaknyo bae. Dak, aku nak Fikri. Aku kan mancung, dio pesek, kalu be ngubah keturunan. Kalau ke Singapura, kalau kita bersin, keluar air mancur. Muka kita berubah jadi singa kan. Mungkin ada flu kombrink ya. Amun kita bersin, mato duku, woi. Dokter tu, amen jaku harus pacak nyait jugo. Agek ado wong kecelakaan, palaknyo bocor, sampe metu kecap, metu saos, metu jambal.